solo con ella, que ella se va conmigo, porque la demás no les deja a su mamá. Espero que no esté su mamá la sangrona aquí. La señora bien brava, no quiere que la Chupita se junte conmigo. ¡Chupita! ¡Chupita! Voy a ver si está la casa. ¿Ve que no está la mamá? ¿Está gritando? Escuché que habló algo. A ver quién gritó. La Chupita no se levanta para ayudarme aquí. ¡Buenas! ¡A la Chupita! ¡A la cara vos! ¡Ya vení vos! ¡Toda la vida así sos! ¿No está su hija? ¡Sos una niña sin oficio! ¿Por qué me dice así, pues, señor? ¡Solo me la venga a decir así, se va a ir arriba! ¡Chupita, salí! ¡Chupita! No, ¿quién vino? ¡Chupita! ¡La Roselia! ¡Ah, Roselia, viste! ¡Venite, bueno, no hagas caso! ¡No! ¡Chupita, si te vas, yo te voy a dar! ¡Venite, hombre! ¡Un tuleñazo te voy a tirar aquí, Chupita! ¿Sabes? ¡Un marroquito va a venir! ¡No, no! ¡Vamos al río! ¡Vamos, pues, porque mira, hoy solo voy a ponerme mi ropa! Oh, ¡Chupita! ¿Sabes? ¡No va a ir a ningún lado! ¿Sabes cómo voy con eso? Solo voy a poner mi ropa, mi short. ¡No, mira, este Chupita! No, le voy a hacer paz. Es tu mamá la Roselia, que a ella le haces caso. ¿Sabes? No te voy a hacer caso. ¿Cómo si voy a comer un pedazo de su hija? Ah, pero... ¿Vos sabés qué estás haciendo por eso? Tú andas de Iván. Pero esta señora nada. No se hace así, hombre. Deja que se vaya la Chupita. Ya te dije ya, Chupita, que no andas siguiendo ni un lado. Saber, mamá, yo me vi con esto, no me dejas salir en el río. Esa patoja huevona está acostumbrada, no hace nada. Como que sabes que no la Roselia, porque no le hace caso a su mamá. Sabes que me voy a ir, como le voy a ir. Mi mamá es sangrona con usted. Ah, ¿qué? ¿Sabes que le hiciste el agua calzón a tu mamá por eso? Mira, yo este short me voy a poner, mira, este short me voy a poner y esta blusa, mira, ven. Chupita, yo no. No, no has hecho tu oficio. Ay, vengo más tarde y lo voy a hacer donde vos. ¿Tú crees que...? Pero yo soy tu madre, tenés que hacerme caso. No, mami, yo más al ratito voy a venir, hombre. Mira, solo te levantas tu cama, ahorita te vas con la Roselia. ¿Cómo yo me voy a ir? ¿Sabes? ¿En qué mal camino te está llevando ella? Sabes, yo me voy a ir, me voy a ir. Vaya, Chupito, no me haces caso. El día que te pasa, no venís a llorar aquí conmigo. No me va a pasar nada, mi... Porque más duro te voy a dar yo, Chupita. Sabes, mamá, sabes, yo te voy a cambiar. ¡Adelante, Chupita! ¡Te voy! Chupita, si te vas a ir, que me está quemando el sol. Ahorita voy a esperar, mi sol. ¿Qué marido quiere? Son amargadas, se la vive. Cállate vos, mala vecina sos. Mala vecina. Mujer sin oficio. ¿A qué? Si usted dice vos sin oficio, yo deje lavado, vea todo usted. Como no estoy para verte ahí, si no voy a cachar tus calzones todo tieso. A usted mire su vida. Parece. Parece mamá, rosquilla. Ey, mira su mamá. Y te vas todavía. Mira su mamá. Vaya, Chupita, no me haces caso. A ver, entonces vos cállate ahí. Vaya. Ay, vamos, más tarde. Vamos. Ya no vas a hablar. Paso mi mamá, todavía sin chava. Solo, no, casi me quedé mantener. Pues sí, es que yo te quería decir algo. ¿Qué me vas a decir? Mira, pues, es que mi mamá me da permiso de río, pero con vos. Es que mira, pues yo le dije a mi novio que me llegara a ver allá en el río, pero tú me cubrís. Ah, sí, yo te voy a cubrir. Va, pues. Tu mamá, si vamos otros dos, no dice nada. Porque tu mamá es bien enojada, pues. Ella siempre así, no me da permiso ni nada, ni me da permiso ir a la tienda, ni al río, nada. ¿Sabes, hombre, que eres tu mamá? ¿Sabes si le dije que tu papá ya murió ya? Sí. Ajá, vamos, pues. ¿Vos te quieres vestir como santo? Yo le digo que no. Vas a ver que te vas a divertir. Sí, eso voy a hacer, bañarme, tirarme entre el agua y pues salirme y quedarme bien dormido. Para mientras que va a venir mi novio, porque me dijo, entre una hora voy a llegar, me dijo. Ajá. Tomo, cuando te vas a me avisas si estoy dormido, me avisas que te vas ya. Vaya, ahí. Tomo, mi mamá se quedó bien enojada, pero se le va a quitar. Sí, se le va a quitar, ya, me. No, pues sale un sumacho. Vaya, te voy a hacer sale un sumachón. Tú vas a cagar eso por si pasa algo, por si acaso, por si acaso hay que tener una guardadita ahí. Dame un cigarrito, mejor loco. Nos echamos uno para calmar ahí. La, echarnos de la, la relajación, babos. Sí. Dame un aquí. Ahí fue, babos. Vamos a echar un. Ahí está, mira, por si quieres más. ¿Ya después del mío de una vez? Bien, echamos un cigarro para. Para relajar. Sí. ¿Encendes el tuyo, pues? No agarra fuego, loco.
prendelo bien, hombre, carnalito. Ahí está. Jálale duro, ¿eh? Eso, carnalito. Pega, va. De la buena, carnal. Jálale, hombre, jálale. ¿Y cómo está con los trances, carnalito? Ay, ya pinta, carnal. Está bueno. Es lo bonito de venir aquí al río, mira, relajarse. Cuando me echo uno, fíjate como que hasta luces de colores miro. Yo miro mujeres. De colores también, ¿no? De diferente color. Hay que echar uno para el calor, bro. Echarlo. Carnalito, carnalito. Oh, mira qué buena mujer allá, mira. De colores, loco. Mira vos. ¿Qué no. televisor, vos? Mira. De 42 pulgadas, carnal. Mira. Vámonos para allá, que no nos miren. Pero llevémonos las frías, por delicate, que no nos miren. Ya, ponete vivo, así, pues. Ponete vivo. Ah, la de a color está rosado con negro, la no, miro, carnal. Viste que te dije que te vas a divertir, mira, ves qué lindo se mira el lugar, mira. Sí. Y es que no querías venir. Porque mi mamá no me daba permiso. Le que vos no te dicen nada. Mamá. A mí no. Cambio siempre le hago acá, pero esta vez no le hice acá, ya me vine. Cabal, acostate un poco, acostémonos un rato. Sí, porque creo que me voy a quedar dormida porque ya tengo sueño ahí. Cabal, ya va, ya creo que va a llamar mi novio ya. Ajá, para que yo lo vaya a ver por allá. Ajá. Ah, y esto va a esperar aquí, ¿va? Sí, si querés, si no, te vas conmigo allá. No, aquí te voy a esperar. ¿Qué vas a esperar? Sí. Entonces esperemos a ratito que llame, pues me voy a ir yo y aquí me vas a esperar. Después nos vamos para la casa. ¿Qué vas a ir a hacer con tu novio, pues? Ah, nomás lo voy a saludar y a darle un besito. Ah, yo pensé que otra cosa. No, ¿cómo él crees? Pero no le vas a decir a él, tu mamá chismosa. Si no, no le va a hacer mi mamá, ja, me va a pegar mi mamá que yo me ay, estoy no viendo. No le voy a decir nada, todos solo somos. Entre dos, vos me contaste y yo aquí de mi boca no va a salir. Ajá, y también porque si no vas a saber mi mamá eso. Ja, que yo, como él lo que, ella pues no quiere que yo tenga novio y por eso aquí me vengo a ver con él, ¿verdad? Ya que ahora me viniste a acompañar a mí. Creo que él me mandó un mensaje. Mira, pues, porque tal vez ya te está esperando por ahí y no miras. Sí, pues, él. Pues sí, entonces me vas a esperar aquí. ¿Qué te voy a esperar? Vale, entonces ya voy a venir, ya. Pero ahí te apuras. Vale. Si no, no te voy a llevar eso por si acaso, ¿verdad? Ah, está ajá. Bien, pues. Pues ahí, si querés bañarte, ya voy a venir. Vaya, aquí voy a ver si no me tienen. Va, pero ya va a venir. Va, pues, te apuras. Vaya. Ay, no, qué loca es mi amiga. ¿Por qué se va con el muchacho? Tal vez el muchacho le va a hacer algo. ¿Cómo yo aquí me voy a quedar? A mí no me va a pasar nada aquí. Me voy a dormir un ratito aquí. Voy a vivo, loco. ¡Agárrala, loco! ¡Agárrala! ¡Ponte vivo, loco! ¡No, no, no! ¡Ponte vivo, loco! ¡Ayuda! ¡Ayuda! ¡Ponte vivo, loco! ¡Ayuda! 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 ¡Vivo! ¡Ponte vivo! ¡Ayuda! ¡Vivo, carnal! ¡Ayuda! ¡Ponte vivo, hombre! ¡Ayuda! ¡Esta morra tiene más fuerza que yo! Morra, yo vivo, carnal. Vivo, carnal. Dale, ven. No, suélteme. No, ayuda. Dale, carnal. Dale, carnal. No. Te quieto, que si no, aquí se va a quedar muerta. No. Dale, carnalito, dale. De aquí te va a estar cuidando, carnalito. No, hombre. Dale, carnalito, esto. Ayuda. Ya estuvo, ya se fue mi novia y te voy a decir a mi amiga que nos vamos para acá. Buena onda, carnal, por el paro. Buena onda, pues el paro. ¿Y esos hombres qué? Ay, no, qué peligrosos son. Ay, no, voy a ver a mi amiga. Pues yo no sé si tenía fuerza esa morra, vos. En serio que sí, carnal.
Pero te rayaste, carnalito, qué buena carne te echaste hoy. Sí, tienes razón, loco, pero estuvo duro el cuentacello ahí, vamos. Créeme, carnal, que esa morra ha tenido más fuerza como la de las otras que hemos agarrado. Es cierto, porque hasta a mí me estaba dominando y todo, siento que me raspé las rodillas, carnal. Ah, te dejó débil, sí, pues, te tiemblan las piernas, carnalito, pero valió la pena. Esto para hablárseme la lengua la traba. Sí, pues, pero hacerle gancho a esa morra, sí valió la pena. Hoy sí ya vas a ser hombre. Ah, ¿qué te pasa, carnal? Yo siempre he sido hombre, loco. La onda es que te miraba como que fuera mi tigre. ¿Ya viste cómo hacía mi tigre, va? Simón, pero más respeto para el pasaje, carnal. Hoy sí, carnalito, ya sos todo un hombre, más carnalito. Más respeto para el carnal, pues, más al suave. Llega, ahí está. Amiga, amiga, ¿qué te pasa? ¿Por qué estás así? La verdad es que unos hombres abusaron de mí. ¿Qué? Abusaron de mí, como me llegaste sola de aquí. Amiga, ¿cómo me hicieron? Amiga, eso es que una de camisa roja y negra. ¿Sabes? Yo no vi nada. Amiga, no me digas amiga porque me llegaste sola de aquí. Ya, ya, perdóname, ya vámonos. Yo le había hecho caso a mi mamá, no había venido conmigo. Es que yo te dije todavía que te fueras conmigo y tú dijiste que te ibas a quedar aquí a ver el río, todo eso. Mira, ¿y ahora qué voy a hacer? Ahora, bueno, no le vais a decir nada a tu mamá, ¿qué es lo que te hicieron? Saber, yo lo voy a decir. Ahora, ¿qué voy a hacer? Ah, pero ni modo. Y eso fue tu culpa, tuya, no la mía. No, hombre, amiga, ya, perdóname. Ya. Saber, yo lo voy a decir a mi mamá que te denuncie por tu culpa, me hicieron esto. Pero si yo no te hice nada, ya, perdóname, no le digas nada a tu mamá. Mi mamá, no, no te di aquí. No le digas nada a tu mamá, si no, ya no me va a dejar salir contigo. Saber, yo lo voy a decir para que te denuncie. Ya, por favor. No. Ya, vámonos, levántate. No. Yo creo que esos hombres abusaron de mí. ¿Cómo que sí que crees? O no sea sé. Que no te tocaron. No sé qué me hicieron. Ya, ya no llores. Ya, no, perdóname. No, quiere mi mamá que te lleve con el policía. ¿Cómo así? ¿Que se van con la policía? Sí, le voy a decir que te lleve con el policía. ¡Nos vamos con el policía! Ya, vamos, levántate. Vámonos, no le vais a decir nada a tu mamá, es que yo te dije todavía que si te fueras conmigo y tú dijiste que no, que te querías quedar. Vámonos.